heiti Birna Berg Haraldsdóttir og spila með Nekkasólmer í Þýskalandi. Í dag ætla ég að sýna ykkur hvernig ég æfi, þannig að keyrum við í gang. Ég er búin að hlaupa í 15 mínútur og þá næst til að klára upphitun þá ætla ég að sippa í 5 mínútur. Venjulega á svo hægri vinstri, hvernig sem þið viljið. Þremur keilum, 20 metra sprettur, 30 metra sprettur og 40 metra sprettur. 20 metrana ger ég 8 sinnum, 30 metrana ger ég 6 sinnum og 40 metrana ger ég 4 sinnum. Svo til að gera þetta aðeins erfiðara, þá ætla ég að nota svona fallhlíf í síðustu tveimur sprettunum í hverri vegalengd og þið getið séð hvernig það virkar. Nú erum við búin með 20 metra og þá tekum við 6 sinnum 30 metrar. Nú eru tveir sprettir eftir af 30 metrunum. Þá notum við fallhlífina. Nú eru fjóri sprettir eftir að 40 metrunum. Það bara að setja í gang. Nú er seinasti spretturinn áðan ég fyrir næstu æfingu. Þannig að, já, bara að setja í gang. Næsta æfing er fótavinna og þá er ég með búin að setja teygju fast við tré og vinn mig svo fram að keilunum hér og ef maður á ekki svona teygju þá er hægt að nota handklæði eða einhver heldur í því að maður hleypur þannig að maður gerir bara það besta á því sem maður hefur. Eftir að hafa gert hlíðaskrif í 30 sekundur þrisvar sinnum þá ætla ég að vinna í vaff þrisvar sinnum 30 sekundur. Síðasta fótavinnaæfingin er átturhlaup og þá er ég búin að stilla keilunum upp svona í áttur. Og þá hleypir maður og myndar áttur. Nú er ég búinn með fótavinna. Nú ætla ég að gera nokkra æfingar til að halda öxinni í gangi á meðan að höllurnar eru lokaðar.
svo til að enda þetta þá ætla ég að nota ketilbjöllu og gera fjórar æfingar. Ok, fyrsta æfingin ketilbjöllusveifla. Og næsta, þá snýr maður henni við og gerir hnébeygju. Og síðan deadlift. Og svo endaði á róðri. Það vinnur maður 10 sekúndur á eina hendi og skipti svo 10. Nú ég búið með góða klukkutíma æfingu. Ég vona að ykkur hafi fundist gaman og ykkur hafi fengið nýjar hugmyndir. Nú ætla ég að hlaupa heim og fara í varlega og fara í vel með ykkur. Og við sjáum seinna. Bye!